بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne sapit lor ما يقوله عند النوم, ki enn dimoun dir kan li al dormi. Hadith 1461. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, إذا أوى أحدكم إلى فراشه فلينفض فراشه بداخلة إزاره. Kan enn parmi zot, li pe al lor so lili, savedir li pe al dormi, alor ki li, seki nou dir an kreol, sakouy so lili. Li pas enn zafer lor so lili pou tir bann kiksoz ki kapav ena. Alor isi, li mansionn داخلة إزاره, linteryer de so izar. Izar, se kouma nou kone, sa linz ki met anba, dan plas pantalon la, seki normalman nou apel lungi. Alor, se enn latwal, donk latwal la, so extremite, so linteryer. Alor, bann oulama dir ki dakhila isi, li ve dir lextremite. Dan bout latwal la, li pran li, li tap-tap li lor lili la, koumsa, pou tir bann lapousier, ouswa pou tir bann lezot kiksoz ki kapav ena, pa kone, enn ti zafer ki kapav fer ditor. Ena lot riwayat mansione, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pas so lame lor la. Enn dimoun, li pas so lame lor sa plas kot li pou dormi la. Hadith la kontigne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, فإنه لا يدري ما خلفه عليه. Parski li pa kone, depi ki li finn leve la, ki kiksoz ki finn vinn instal li la. Kapav ena enn ti bebet, kapav ena enn skorpion, kapav ena bann lezot zafer. Seki vizib, me osi seki invizib. Bon, la nou pe koz enn kontex dan nwar. Lalimier sa tib la, kouma pe eklere koumsa, pa ti ena sa lepok la. Ti enn tigit pli som. Dayer, se nou ki kontan ekler nou bann pies koumsa, me ena boukou dimoun, mem dan bann plas ki, anou dir, devlope, normalman, sa ler dormi la, sa plas ki dormi la, lalimier la enn tipe som. Alor, petet pa tou kiksoz ki enn dimoun pou trouve, alor li pas so lame lor la, petet ena bann ti zafer. Ena fwa, kapav ena enn zegwi, kapav ena enn pin, nou pa kone, ki kapav fer ditor. Sa se bann zafer ki normalman vizib. Ena bann kiksoz ki invizib osi ki nou pe tire la. Kan enn dimoun dormi, ena bann selil mor depi dan so lekor ki tonbe dan sa plas kot li dormi la. E sa selil mor la, li kapav fer ditor apre. Li kapav fer bann alerzi, parmi bann lezot ditor ki li kapav fer. E lerla sa, li soutir enn zafer ki apel akarien, seki nou apel dust mites. E akarien, kouma nou kone, se enn zafer ki fer boukou problem alerzi, sirtou bann dimoun ki gagn alerzi boukou. Zot terne, e lerla sa, li pa zis enn terne, finalman, li kapav afekte zot kote brons, trouve zot nene koumans koule. Gagn bann problem. Ena dimoun ki vinn asmatik zis akoz sa. Alor, sa bann akarien la res la. Alor, kan ou sakouy li, ou fer zot ale, e kan ou pas ou lame, ou fer zot ale. Alor, eski kan nou pas nou lame, akarien pou ale? Kiriezman, bann siantis inn fer lexperyans lor la. Zot inn esey trouve, be ki manier kapav fer pou tir li. Zot inn fer boukou tes, boukou bann kiksoz zot inn fer. Boukou bann zafer ki sofistike e mwin sofistike, zot inn eseye. Kan zot inn gete, zot inn trouve ki akarien la, enn bon parti reste. Me zot inn remarke ki, kiriezman, kan pas lame, li al plis ki tou sa bann lezot metod la. Dimoun li sinpleman pas so lame lor la, li al plis ki tou sa bann lezot metod la. Sa se enn parmi bann letid ki finn montre sa. Donk, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn montre nou, kouma nou dir, the natural way, so fason fer, se meyer fason. Me nou pa bizin tousala, nou. Nou pa bizin pans akarien, nou pa bizin pans tousala. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, pran enn bout latwal, sakouy li, pas nou lame. Alor, akoz linn dir pou pratik so sunnat, nou pou fer li. Nou pou pran lextremite enn latwal, nou pa met lungi, pou seki mete, li bon, li fer li. Li pli bon, li pli pros avek sunna, me sinon, ou pran ninport ki lextremite enn latwal. Ou tap li, ou pas ou lame lor la, ena hadis mansione trwa fwa. E lerla, ou al dormi. Donk, hadis kontigne, Rasoul, donk, ثم يقول, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, alor kan dimoun la fini fer sa, lerla li dir, donk la li montre nou enn dwa. باسمك رب وضعت جنبي. Par to nom, o mo Rab, mo pe poz mo flan lor la, savedir mo pe poz mo lerin lor la. Janb vedir le kote. Donk, mo pe poz mo lekor lor sa lili la. Par to nom, mo pe poz mo lekor lor sa lili la. Donk, ankor enn fwa, nou trouve li pran nom Allah subhanahu wa ta'ala. E nou pou trouve enn dwa, nou pou rapel enn dwa ki li ti montre nou, بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. Mo pran nom Allah, sa nom la, kan kikenn pran, alor personn ni dan lesiel, ni lor later pa pou kapav fer li ditor. Donk, mo pran nom Allah, e lerla mo poz mwa lor sa lili la, koumsa, avek par nom Allah subhanahu wa ta'ala, mo pou gagn proteksion kont tou bann kiksoz ki kapav fer mwa ditor, ki li vizib ouswa ki li invizib. E kan mo pran nom Allah, mo al dormi, donk mo somey beni, mo somey ena barakat, mo somey ena rahmat ladan. Mo pe met mwa dan lobeisans Allah, mem si mo pou dan somey, alor mo pou gagn sawab, mo pou kont koumadir mo dan ibadat. وبك أرفع, e par to nom e par twa mo pou releve. أرفع isi vedir releve, savedir mo alonz mwa lor lili e mo releve apre kan mo fini dormi. Donk, se par to nom ki mo alonz mwa lor lili e se par twa ki mo leve. Savedir, si twa to pa le, o Allah, mo pa pou kapav releve. Ena dimoun li al dormi, li res dormi mem. Ena dimoun li al dormi, li leve, me selman li pa kapav tir so lekor lor lili, parski li'nn alite, bedridden, kouma nou dir. Ena dimoun pa kapav sorti lor lili parski li malad. Donk, se Allah ki donn tawfik pou sorti lor lili. Kan nou resi desann depi lor lili, alor nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou sa. Donk, se, mo pran to nom, mo pe alonz mwa, mo pe poz mo lekor lor lili, mo pe dormi, o Allah, e se par tomem ki mo pou leve. إن أمسكت نفسي, si to finn trap mo nafs, literalman. Seki vedir, si to finn pran mo rouh, savedir si mo finn mor dan somey, lor lili. فارحمها, alor fer raham lor li. Si to finn pran mo rouh, nafs isi, li vedir rouh, li vedir momem. Si to finn pran mwa, alor fer raham lor mwa. وإن أرسلتها, me si to finn reanvway li, reanvway li, savedir retourn li, koumsa mo kapav kontign viv lor later. فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. Alor protez li, protez mo rouh, protez mo nafs, donk protez momem, par sa kiksoz par lekel to finn protez bann عبادك الصالحين. Ibad, se to bann banda, to bann bon adorater. الصالحين, se bann bon dimoun. Ibad, al-ibad as-salihin, Allah subhanahu wa ta'ala, sa term la, li vedir Allah so bann bon banda, Allah so bann bon adorater, Allah so bann awliya. Alor protez mwa kan to finn, si to pe fer mwa mor, alor fer raham lor mwa. Si to pe fer mwa viv apre mo somey, alor protez mwa, protez mo rouh, protez mo nafs, par samem kiksoz ki to protez to bann awliya, to bann bon banda la. Alor sa se enn dwa ki bien interesan. Nou trouve ena boukou dwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn lir, inn montre nou. Donk, otan ki posib, nou aprann bann dwa la, nou lir li. E ena benefis ladan. Donk nou relir dwa la. Kan li fini pas so lame, kan li fini tap sa lextremite latwal la lor so plas kot li pou dormi, lot riwayat mansione pas lame, e la li dir, باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفعه، إن أمسكت نفسي فارحمها وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفعه، إن أمسكت نفسي فارحمها وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik aprann bann dwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou, nou lir li, nou gagn bann benefis e ki nou gagn konesans e Allah donn nou tawfik pratik bann sunnat ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou. Sa li benefik pou nou dan dunya e li benefik pou nou dan axirat, ki Allah subhanahu wa ta'ala avoy so faver lor nou e ki li protez nou, parey kouma li finn protez so bann ibad as-salihin, so bann awliya. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.